Jodi ei ye dokke guri notification ejede oi, sokke hi guriba tumi? Nitto do tomare hong manjo video bebohar no goccho, music bebohar no goccho gurinei. Te hintu music bebohar gorle pore hi oi pare siyen degembe ecche ekko screen video, se screen video. To video bo arambo guribar age toma sidu hojoli hamakkai gurinei tumi video bo gom lagile like, comment, share guriba. Ar jigune nuo nuo video bo sor tumi do hamakkai gurinei profile lo follow gurinei somare theba. Te ai mui video bo arambo gorongor, tumi gome dale monojog di sei teyo mui hubonottun hi hong hi degang. Ar jodi gome dale no so sale gome dale buji no pariba, se jinissen puro no bujiba. Te tomar jodi ei ye dokke guri notification ejede oi, sokke hi guriba tumi? Facebook-ko hulinei huli se notification-ot jeba. Te se notification-ot gele pore, er pore bagiyen tumi uyo screen video bot so. Notification jodi eje te ei ye so notification-ot jangor mui, ei ye iyot dega jar ei notification-an more hotte, "Your monetized video is sharing ad revenue with a music rights owner." Te mui siyot click gorle tumi sei thago, edokke guri option degebo. Te iyot jeinei je tumi hi guriba, ei je mo iyegan so tumi hodok puron iye, 5 June 2024-or je video mui baneyong, se video ganot je music bebohar gocchong, se music-or karone ei je issue gun ecche de. Te senotte ikkunu siyen iye gotte gele, solve gotte gele, mane siyen side gotte gele, ei see detail toledi je see details agede, se see details-ot click goccho. Sot click gorle pore ei ye iyot hi hotte, "This video is sharing ad revenue with music rights owner." Ortat mor ei monetize video bot ja income obo, se tengagun mor ui je ajol music owner bo agede, tar loi share gora puribo. Te mui share gorim na hi gorim, senotte hi gorim, ei continue-t click gorim. Continue-t click gorle ei ye iyot option ecche de hi, "You can still use your favorite music." Te ei je uguredi lega age, "Use license music with revenue sharing." Ortat license music judi thaide oi, mor revenue share gora puribo. Te mui hi gorim, aro continue gorim de, er pore te bujo jebo de oi, mane mui revenue sharing gorim na hi gorim. Ei ye iyot ikkunu main jinissen iyot olode hi, "What would you like to do?" Mane tui hi guride sach? Te iyot ikkunu mui hi gorim? Accept revenue share, mane revenue mui share gorim tar loi, sedokke ole mor ei video bo iyot hebo, ortat sottun ja income obo, mane sigun tar loi bhag gora puribo de ai se ajol malikkun. Se video ganot jodi bortomane yo hono views no than ba income no thai, ar bobissote yo jodi thebar aja no thai, salen tumi se video gan hi guriba, remove guri diba, ekkere habi diba, hono bejal nei, ses. Ar jodi gom views ejon de oi, aro jodi bobissote income obar sombhabona thai de oi, hamakkai gurinei revenue share an accept goccho. Tobe ei je jinissani hongotte, ei hodagani bekkani, iyeni hintu tomar ei option ani ebode ekmatro tomar jodi monetization pei thago, othoba tomar jodi license music bebohar guribar jodi tumi permission po sokkete. Ar no ole hi obo, tumi jodi monetization no peye guri ena bade manjor music bebohar goro, salen sokke edokke option no thebo, sokke direct tomare issue dhore dibo copyright-o. Te Facebook-e de se sadharon copyright issue gani seni jadi side guri para jai de, seni hono bepar noi. Tobe hintu ID bot reach views onek komi jebo goi de. Ar sen hoi dinotte homi jebo sen hono thai thik nei. Sen ekmatro tara ei bujibakke hokke tomare views dibak ar reach dibak ago dokke gurinei. Hintu sen no onei judi se music owner boi judi copyright strike dede, salen sen hintu hub harap. Hokkene jeinei je se copyright strike an Facebook-e tuli dibo sen hono thik nei. To tumi toma video unot judi music bebohar gorode oi, hamakkai gurinei Facebook-o license music othoba free music jeni age seni bebohar goccho. Ar notoba tumi jokke Facebook-ottun license peba sokke tumi music bebohar guri pariba, sokke ui revenue share gora puribo de ai. Te mui hi gorim, mui revenue share gottung noi, mui video bo remove gorim. Te se beden ui remove video agede se option anot ekbar click gurinei toledi continue ganot click gorle ei je delete video agede siyot ekbar click gora puribo aro. Te edokke guri close ebo, ebar se close agede siyot click gorle ham ses olo.